Сайре дика хийла шун, мехкахой, керда хоамаш да шун теркамга. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийта лоархӀаме дола кердадараш. ГӀулакхе ГӀалгӀайче. Из цӀи йолаш экономически форум хьайийллар тахан ГӀалгӀай мехка. Керда ишколе деша ца йоацача берашта лаьрхӀа фусаме. МагӀалбике хьалъеш йолча социальни лоархӀаме йолча объекташка хьожаш хилар мехкда Евкурнаькъан Юнус-Бек. Вай зӀамигача бахархошта наькъа бокъонаш йовзийтар кагирхой гӀулакха йолча комитетои ГИБДД инспекторашеи. ГӀалгӀай мехка санна, Россе кхыйолча субъекташка предприятей продукци гойташ, «ГӀулакхе ГӀалгӀайче» аьнна цӀи йоаккхаш йола экономически форум хьайийллар тахан республике. Шоай къахьегам цига гойташ еррига 200 гаргга предприяти яр. Царех хӀаране аьттув бар шоай къахьегам бар бовзийташ, инвестиционни аьттонаш совдаха. ХӀаьта из лакха лоархӀам бола мероприяти хьайийллар мехкдас Евкурнаькъан Юнус-Бека. Дувц Хамхой Тамерлана. Йохкара павильонаш я укх тӀехьарча диъ шера Наьсаре культура цӀен хьалхашка дӀанийсъеш. Къаьстача палатка чу я республика хӀара муниципальни образовани, хӀара райони. ДулхагӀа яьча продукцена юхе гуш я светодиодни лампаш. Цу хьакъехьа шоашта телача хаттарашта жоп дала кхоабац предпринимателаша. Светодиодни лампаш хьаеш йолча МагӀалбика заводи, юртбоахами продукци цхьана юхе я укх гойтаме. Ала деза, вай мехка даьккхача модзаца къовсале хала хургда кхыйолча регионашта. Цу продуктах хьабоала пайда дика бовзаш ба массанена. ХӀаьта а новкъа дац цу хьакъехьа дар кердадаьккхача. Мёд, он полезен, нектарный чистый мёд, он очень полезен. Это как лучше лекарств всякого, потому что это природный продукт, ни на что отрицательно не влияет, а лечебные свойства неописуемы. Очень хорошая продукция чистого мёда. Иштта гойтаме дакъа лоацаш я сиха дегӀайоагӀаш йола промышленни объекташ. Шоай продукци форуме йовзийтай полиэтиленови турбаши, аьшк-бетон кечалаши хьаеш йолча заводаш. Предприятеша хьайийлла дукха ха яц, эцархоша хоатташ я цар продукци. Завод выпускает полиэтиленовые трубы для газа и водоснабжения от 16 до 630 диаметра. Ну, продукция востребована по всему Кавказу, по югу России. Также наша продукция уходит и в Сибирь по железной дороге. Шоай товараш довзийта, поалхам лакхбе, керда хьакимаш бовза, цхьацца договораш оттае аьттув лу предпринимателашта хӀара шера вай мехка дӀахьош йолча «ГӀулакхе ГӀалгӀайче» оала экономически форумо. Мероприяти дӀайолаеш дош далар мехкдаьна. Ерригача экономика потенциал теркал а еш, вай региона ер форум мел лоархӀаме я, дийцар мехкдас. Я хочу сердечно приветствовать в первую очередь наших гостей и те, которые приехали, руководители с Москвы, с федерального центра, и особенно наших гостей, которые приехали сюда, предпринимателей, которые приехали с регионов России. Форум приурочен к нашему юбилею, празднику республики, 25-летию республики. И уверен, что форум пройдёт на высоком уровне, он с каждым годом набирает обороты, с каждым годом и масштаб представленных товаров, проектов впечатляет. И, конечно, мы уже можем уже в этом году делать определённую оценку, выводы, подвести итоги наших предыдущих и сегодняшнего форума. Шоай проекташ дегӀайоалаяра, пайдане барт бара хетадаь ловцаш даькъар предпринимателашта республика парламента председатель. Год 25-летия нашей республики для нас это тоже хороший подарок. Я бы хотел поблагодарить всех предпринимателей, которые приехали из других регионов к нам в республику. Спасибо. Я думаю, что ваша поездка мы будем считать удавшейся, потому что будут заключены контракты. Форуме баьхкача хьаьшашта юкъе яр стратегически инициативах йолча агентства директора заместитель Левицкая Ольгас. Белгал ма даккхара, форум дӀахьоча тӀехьарча шерашка вай мехкарча бахархошта Ӏалашо ярал совгӀа арахьа продукци йохкарах бола аьттув лакхбеннаб ГӀалгӀайчен. Я рада приветствовать вас на этом форуме. Агентство очень благодарит за высокую оценку деятельности нашей по оценке инвестиционного климата. У вас очень красивый край. И за последние три года я прочитала, что в три раза вырос туристический поток, и мне кажется, это то направление, которое обеспечит процветание республики, и желаю вам удачи на этом пути. Спасибо большое. Моаршал хаьттачул тӀехьагӀа павильонашка дӀа-хьа баьлар хьаьший, шоай гойтам ма хулла хозагӀа дӀабахьа хьажар предпринимателаш. Республика зӀамагӀа а, юкъера а бизнес дегӀайоалаеш, гӀишлон материалаш, техника, юртбоахама продукци, буъ-кхач, иштта кхыйола хӀамаш хьаеш йохкаш ба уж берригаш. А где написано срок годности? Срок годности. Там написано вот, вот. 30 суток, вот. Что-то там в углу там забили это всё. Вот, вот крышку снимали. 30 суток, вот. Там, вот. Это сметана. А молоко? Молоко 9 суток. А это вот 9-10 суток там. А есть, которая маленького срока. Это очень ценится, когда маленький срок хранения. Вот здесь самый натуральный продукт 9 суток. У нас сейчас молоко уже стоит без холодильника. Экология, качество, доступность по ценам и круглосуточное применение по всем направлениям. Поэтому это наши приоритеты. Удаётся за счёт вот таких форумов заинтересовать туристов? Мы видим с каждым годом, насколько больше количество приезжает, смотрит и в том числе приводит свои предложения. Масех 10 шу хургда Пхьугорнаькъан Мадина хьоарах даар хьадеш йола. Цун хетачох, форумо дика аьттув лу предпринимателашта шоай продукци дукхача наха дӀайовзийта. Я с 78-го года работаю в этой сфере. Мы занимаемся производством кондитерских, хлебобулочных изделий в большом ассортименте. Стаж работы большой. Спрос продукции у нас идёт. На всех таких мероприятиях, где представлена наша республика, мы всегда стараемся принимать участие, представлять свою продукцию и представлять лицо Сунженского района. Кхыча регионашкара баьхка хьаьший бар форуме. Масала, чай дохкаш ва Ӏабдуллаев Шамиль. Укхаза довза оттадаьд тайп-тайпара дукхача чай сорташ. ГӀалгӀай мехкара чӀецархой терко тӀаоза лерхӀаш ва Ӏабдуллаев Шамиль. Чай китайский, имеется также цейлонский чай, чаи лечебные у меня, от печени, от почек, ну, как бы общеукрепляющие для всего организма, на основе лесных ягод и продукт натуральный. Я увидел этот форум в интернете, честно говоря, когда я был в Дагестане. И вот я приехал, очень доброжелательно меня встретили тут. И вот пригласили здесь постоять. Цу юкъа актовый зале дӀайолаяьр мехкдас дакъа лоацаш хинна пленарни кхетаче. Региона экономика дегӀайоалаярца дувзаденна хаттараш дар гулбеннараша дийцар. Ший аргӀах пайданегӀа йола масех оагӀув белгалъяьккхар Евкурнаькъан Юнус-Бека. Форум, он связан в первую очередь с тем, чтобы поддержать тех производителей, тех предпринимателей, которые не занимаются масштабными проектами. Это больше, наверное, связано с теми предпринимателями, которые находятся в среднем и малом среднем бизнесе, я бы так сказал. А такие форумы позволяют, во-первых, изучить опыт друг друга и каким-то образом даже и внедрять свои практики в регионы как Кавказа, Северо-Кавказского федерального округа, так и в другие регионы России. Региона экономика дегӀайоалаеш толаме дакъа лаьцараш белгалбаьхар республика кулгалхочун грамоташца. Льянову Исет Магомедовну, начальника отдела некоммерческой микрофинансовой компании «Фонд поддержки предпринимательства». Кхы а цхьан дийнахьа дӀаяхьа лерхӀаш я гӀулакхе ГӀалгӀайче оала форум. Цу юкъа масех договор оттае лерхӀ ГӀалгӀай мехкареи арахьареи баьхка предпринимателаш. Хамхой Тамерлан, Урусханнаькъан Мухьмад, «Керда хоамаш». Иштта цу форума тӀа тайжа «Инг-Экспо-Тур» аьнна цӀи йоаккхаш бола туристически гойтам хӀанз шозлагӀа дӀабихьар регионе. Цун гӀолла республика массайолча районашеи шахьарашеи шоай туристически аьттонаш гойташ яр. Хьабаьхкача хьаьший санна, моттигерча бахархой безам тӀаозаш йола оагӀонаш дукха яр. Из деррига а зувш хиннача Могушнаькъан Залинас дувц дӀахо. Тайп-тайпарча туристически аьттонашца цӀихеза я ГӀалгӀай Республика хӀара шахьареи районеи. Гойтаме дакъа лоацаш я музеяш, сурташ дола галереяш, сувенирни продукце предприятеш, къаман хӀамаш хьаеш бола говзанчаш, гостиницаш, туристически фирмаш. ГӀулакхе ГӀалгӀайче цӀи йолча экономически форумга гӀолла дӀахьош ба «Инг-Экспо-Тур» оала региональни шоллагӀа туристически гойтам. Цу дакъа тӀара аьттонаш республика бахархошта, иштта кхыча регионашкара хьаьшашта а довзийтар духьа, салаӀа дикагӀа йола моттигаш белгалъяхар духьа дӀахьош я ярмарка. Цул совгӀа вай мехка туризм кхы а дикагӀа дегӀайоалаеш, предприятеш шоай болх тоабара тӀахьех укх мероприяте. Вай хьаьшашта, вай мехкахошта ховргдолаш, мел дукха хозаленаш я вай мехка, мел дукха хӀамаш я вайна дӀахьокха, мел дукха кулг говзал йоалаш нах ба вай мехка. Иштта мел дукха моттигаш я села а гӀо йиш йолаш, нахага иштта дӀахьокха йиш йолаш. КӀури-Юртарча декоративно-исбахьален школерча ший дешархоша даь белхаш довзийтар суртанча волча Сагнаькъан Бахьаудина. Шоай сурташта а, скульптурашта а лаьрхӀа лоабат галашкара кхоач цар. Цу тайпа тамашийна продукци гулбеннари терко йоацаш йисанзар. Инвестораш тӀаоза а, пайдане дола договораш оттаде а дика аьттув лу укх гойтамо. Уголок, иштта помещени лургьяр оаха хьона, цига выставлять де, вӀаштӀехьа доларе. Но са хӀанз укх сахьате са финансовый, иштта хӀанз са возможность яц, са транспортный ницкъала да. Но в будущем хӀанз хьадоагӀача ханашка из леладе лаьрхӀа да. Да, наха дӀа ма довзадий ер. Хьабаьхкача хьаьшашта кхыча къамаша хьабаьхка укхаза хьоашала, села а, царна дӀабаргбаргда. Иштта керда туристически наькъаш довзийта цхьацца аьттув ба Инг Экспотуре. Сийлен шахьаре гӀоллара шиъ тӀема исторически маршрут йовзийтар МагӀалбикерча павильоне региональни тохкамо бола викалаш. Къаьстта терко тӀаозаш ба цу балама доакъашхоша дӀахьош бола болх. Цу даькъ тӀа къахьега лайра дукхагӀбарашта тохкамхоша ворхӀ шера лийха Сийлахь Даймехка тӀема хана хинна хӀамаш яр уж дукхагӀа цецбаьхар. Цхьа маршрут, ну, по местам боевой славы яхаш я тха, цу маршрута оаха первый моттиг яьккхар военно-историческое общество из конкурса. ШоллагӀа йола маршрут «Уйдя в бессмертие, они защитили Родину» яхаш я оаха шоллагӀа йола маршрут. То есть ер маршрут индивидуально тӀемахой бий цӀи йолаш, бовза болаш, царех лаьца я оаха. Регионе сахагӀа дегӀайоагӀача оагӀонех я туризм. Региональни туристически ведомстве белгал ма даьккхара, туристаш тӀаозар совгӀа, царна лоаттадеш долча гӀулакхий список дашаре еза. Цунца мара лакхлургбац наьха вай мехкацара чам. Могашнаькъан Залина, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Перинатальни центро ший къахьегам мишта хьо хьажар духьа цу метте ваха хилар мехкда Евкурнаькъан Юнус-Бек. Керттерча лоро белгал ма даккхара, дарбанча шера еррига отделенеш шоай болх боараме дӀахьош я. Массехк этажашка гӀолла палаташка а, салоӀача фусамашка дӀачуухаш, цига дарба деш болча нахаца къамаьл хилар региона кулгалхочун. ДукхагӀчар цу метте аьттув хилар лораша шоашта деча теркона баркал ала. ХӀаьта бӀарчча хьаийцача перинатальни центре дӀахьош балха мехкда раьза хилар. Шоай болх дӀахо иштта бехктокхаме дӀабахьара тӀахьийхар цо лораш. Социальни лоархӀаме йолча объекташца кхоачам беш латт МагӀалбике нах керда баха хайшача районе. Деша ха йоацача берашта лаьрхӀа фусаме, керда ишколе. Уж совгӀаташ да цу метте бахача наха керда шу хьатӀадоагӀаш кийчдераш. ХӀаьта цигара гӀишлон белхаш дӀа мишта долх хьажаш, республика правительства председательца, ший гӀончашца, гӀишлош йоттара йолча министерства викалаца цу метте тохкам беш хилар мехкда Евкурнаькъан Юнус-Бек. Царца хилар тха съёмочни тоаба. МагӀалбике кердача микрорайоне 730 дешархочоа лаьрхӀача ишколе ваха хилар мехкда. Объектера гӀулакхаш мишта да, оттаяьча хана из эксплуатаце дӀаялара духьале еш хӀама дий хаьттар цо. ДӀадахача шера аьхки дӀайолаяь хиннай ишкол йотта. Цу даькъ тӀара белхаш юстара даха деза ер шу чакхдалалехь. ГӀишлонхой графика тӀехьабусаш хӀама хинна деце а, кхы а дукхагӀа къахьегамхой юкъе оза, аьлар Евкурнаькъан Юнус-Бека. Цо белгал ма даккхара, ха-оттам хувцабелча, боараме дӀабахьа вӀаштӀехьдаргдац из болх. Цудухьа хӀанз доагӀаш доацача хана сиха кхоачашбе беза из, аьлар цо. Какие проблемы здесь? Деньги вам дают? Да. А, подожди. Да. Бобби, вам помочь? Да, проблема. Так надо нарастить здесь людей. Должно быть там 200, да, должно быть 40 человек, 50 человек, 100 человек, 200 человек. ДӀахо 230 бера лаьрхӀа берий беш йоттача метте ваха хилар региона кулгалхо. Укх шера июнь бетта дӀайолаяьй объект. Ер шу чакхдалалехь дӀаяла езаш я эксплуатаце. Таханарча дийнахьа 40 саг ва цу даькъ тӀа къахьегаш. 35% болх ба кхоачашбаьр. ДукхагӀа мехкда раьза ца хилара бахьанаш подрядчикашцеи болхлошцеи юкъе нийслуш болча цатоамаца дувзаденна дар. Евкурнаькъан Юнус-Бека хетачох, йоах, ахча хьахьожадаьча объекташка боахкача гӀишлонхой алапи ханнахьа дӀадала деза, цхьаккха тайпа хьовзам хила йиш йолаш бац цу гӀулакхаца. Учреждене доазув тоаде, эргадаккха хьакхухьача лаьтта бӀарг тӀаэтта региона кулгалхочун. Цунга хьежача, дика гуш да цу юкъе сиха дӀалургйолча баьций овлар долга. Мехкдас белгал ма даккхара, цхьаккха тайпа унахцӀено зе дергдола баьцо хила йиш яц берашта лаьрхӀача учреждене доазон тӀа. Кагирхошта цӀенача феца садоакхаргдолаш кхоачам бе беза. Я овлаш дӀа ца лазаш, аз мучим. Ну, ты же знаешь это прекрасно. Во-первых, из-за того, вам кто разрешил так делать? Поверхность лучше нажимать, газон так делал. Зачем? Верхний слой или кӀалхара хьатӀа ма йоалий овлаш. Ну, газон. Сенна ду Ӏа ер? Ну, хьабеш хилча, хоза сенна бац Ӏа болх? Ше дӀабихьача инспекционни тохкама чаккхе йир мехкдас 110 гектар боарам болча лаьтта тӀа микрорайон хьалъярах йолча дирекцера штабе ше дӀайихьача кхетаче. Генеральни подрядчика ерригача фирмаша дӀахьош бола болх тахка а тахке, бехктокхаме бараш белгалбаха аьнна декхар тӀаделар цо правительствага. Ханнахьа шоай болх хьабеш болча гӀишлонхоша доагӀаш дола алапи гоаде бокъо яц, аьлар цо. Иштта сиха документаш вӀаштӀехьадахара наькъаш тахка, аьлар мехкдас. МутӀалнаькъан Жимсари, «Керда хоамаш». Юртбоахама йолча Россе министерствос беча хоамах, керда шу дӀадолалуш Россе масса йолча субъекташка юкъе йоалаергйолаш я ветеринарни сертификат йола электронни система. Дулх шоле даарах тешал деш дола документаш ветеринарни электронни форме кхоачашдергда. ХӀаьта вай республикерча ветеринарни говзанчашта цу хьакъехьа де дезар довзийт юртбоахама тӀахьожам бара йолча региональни урхалле. ХӀама хьадеш вола саг вий, производитель валац цунах хьона, моллагӀа хӀама хьадеш вола. Из цунна обязательно в будущем году он должен хьона, дӀаваха тхо долча хьавена хьона, код доступа яхаш цхьа хӀама я. Из код доступа хьаийца зарегистрироваться деза в электронной форме. ХӀанз хьона хьай товар хьо дӀахьожаве, хьо миччахьа соцаваьлча тӀехьагӀа ты уже не должен хьона, из каьхаташ дӀахьокха, сопроводительни каьхаташ дӀахьокха дезаш вац, уже система хургва. Из хьона на пункте пересечения хьаз, допустим, заграница кхыча хьаз хьожаяле, кхыча региона хьожаяле. Из Ӏочувенача тӀехьагӀа уже цу система чу ва, уже царна ховргда, хьа полностью хьайолаш йола информаци, хьо мича водаш ва, Ӏа дӀахьор фу товар да, в каком количестве да. Новкъа лорае йоагӀа бокъонаш вай кхувш боагӀарашта мишта йовз хьожаш, Наьсарерча пхелагӀча школе дешархошца лаьрхӀа урок дӀайихьар кагирхой гӀулакха йолча комитето ГИБДД инспекторашца. ХӀаьта денна ишколе дӀакхахьа беза никъ вай зӀамигача бахархошта тешаме ца хиларах, хила тарлуча зуламах уж лорабар дар из мероприяти дӀайихьар керттера бахьан. Укх наькъа цох мел пайда хиннаб довзийт вайна Муталнаькъан Жамсари. ЗӀамагӀбараш аттагӀа дӀакхетаергйолча тайпа берашта наькъа бокъонаш хьалхайоахаш ба кагирхой гӀулакхех йолча комитета викалаши ГИБДД болхлойи. Сентябрь бутт дӀаболабелча денз хувцаеннай берий маршрут. Цудухьа школе болхлаш боагӀараш цхьаккха хьозам хургбоацаш, ма хулла цар кхерамзлен Ӏалашо е еза. Наькъашта лорае еза бокъонаш хьалхайоахаш, уж йиц ца яр дийхар урока баьхкача хьаьшаша берашка. Есть? Запрещено. Молодец. Керттера бокъо я наькъа аьтта оагӀорахьа тротуара тӀа гӀолла мара гӀашлой лела йиш ца хилар. Из деррига дика хов укх классерча дешархошта. Масала, еррига керттера бокъонаш Ӏомаяьй Марема, цудухьа атта ший нийсархошка ювц цо. Сегодня на уроке мы сделали вот такой пешеходный знак, который обозначает: переходи дорогу только по пешеходному переходу и на зелёный свет, а то если пойдёшь на красный свет, то тебя сбьёт машина. Бераш юкъе долаш хулача аваре таьрахь лохдар да укх мероприяте керттера декхар. ЦӀагӀара дӀаараваьнна маьрша школе дӀакхачарах хетаяь я акци. ПхелагӀча классе вагӀар вар со, ГАИ болхлой бар цу хана школе баьхка. Цу хана цар хьийхар тхона школе, малагӀа мотте дехьавала веза, дехьавалача хана аьтта оагӀорахьа хьажа, тӀаккха аьтта оагӀорахьа хьажа везалга. Цу хана хетар сона, сен деш да из хӀама, фу бе деза мичахьа хьожа аьнна. ХӀанз ха мел йода кхетам кхетий хьо цар, сенна даьд из кхайкарал. Укх берашта тхоашта ховш да дӀахьеха, оаха тха хинна боаца кхетам акхар хургболаш, цхьа хӀама ховш бокъо да. Шахьарера дукхагӀа йола школаш наькъаш йисте хиларга хьежжа, хьехархой санна дай-ноаной декхар да зӀамига долча хана денз бераш наькъа бокъонаш лорае Ӏомабар. ГӀала керттерча ураме йоал кхоалагӀа ишкол, къаьстта Ӏуйранна геттара дукха хул укх метте машинаш. Укх классе хьона сох цхьа хатар хиннадар тха, бер лозадеш, машин тӀатеха. ДӀадехьа ший перехода тӀа гӀолла дӀадехьа даьннад из, дӀадехьа доалаш. Ну, бер ма дий из, дӀа ловза безам бе хиннаб цун укхаза стадионе, батуташ ма йий вайна. Цу тӀа халкъ дала аьнна, хьасехьа воаллаш из, машин тӀатеха лозаваьв. Даьла къахетамах чӀоагӀа ваь вацар, е тӀа больнице иллар, бераш тӀехьа дахар, бӀаргадайра цунна даь долаш дола хӀама. Цул тӀехьа хьалха дукха мероприятеш ма йой оаха, берашта пример хилар цунах. Наькъа бокъонех бола кхетам берий мел лакха ба тахкара лаьрхӀа викторина дӀайихьар дешархошта юкъе. ХӀаьта бераш шоай аргӀах наькъа бокъонаш лораяра тӀахьехаш дола каьхаташ яздаьр даьшка-ноаношка. Я написал папе письмо, чтобы он соблюдал дорожные знаки. Я хочу, чтобы мой папа перед дорогой пристегнулся, соблюдал дорожные знаки и правила, и чтобы он по дороге себя берёг. А ты сам соблюдаешь правила? Ший даьга яздаьд Ильяснаькъан Шамила. Наькъа бокъонаш толха ца яр, цунна цхьана шийна харц масал ца далар дийхар дешархочо. Мой папа, когда едет на работу, часто разговаривает по телефону. И я написал ему письмо, чтоб он не разговаривал за рулём. Бераш деша, долхаш доагӀаш накъадаккхар дийхар хьехархоша даьшка-ноаношка. МоллагӀа хӀама нийсдала тарлу наькъа тӀа. Духхьал укх шера массехк 10 авари хиннай вай мехка бераш юкъе долаш. Укх шера вай укх бархӀ бетта 17 ДТП я вай хинна. Хатар, машин, бераш машин тӀа тохаш. Машинаш дагӀаш, бераш да цу юкъе. ДагӀаш хинна ши саг, ши бер да цох, ткъо бер лозадаь, больнице да. Из хатар фу бахьан долаш хиннад аьлча, Машина дӀагӀа бераш ба хиннадий, вай родители ба яхаш ба нах, даьш, ноанаш машина бер дӀа-хьа дугаш хана, детское кресло яхаш да хӀама да, детское кресло, детское кресло доацаш бераш дӀа-хьа кху. Хьалхашка переднее сиденье, хьалхашка доагӀаш сиденье тӀа бераш дӀа-хьа кху. Бераш хьалхашка доагӀа мегаргдолаш дац валлахӀи. Дешара шу дӀадоладе бераш кийча долга, шоашта хьалхадаьккхар цар дӀаийцалга, наькъа бокъонаш даьшка, ноаношка ювцаш кийча хилар хьаяьккхар уроко. МутӀалнаькъан Жимсари, Албошнаькъан Руслан, Дидигнаькъан Мухьаммад, «Керда хоамаш». Тахан денз дӀа керда хувцамаш юкъедоаладаьд шиннел совгӀа машенаш юкъе йолаш авари хиннача метте страховой компане из гӀулакх тахкара долча низама юкъе. Авари хиннача метте бехке вар а, воацар а ший соцам баьча страховой компане дӀатӀаваха бокъо йолаш ба. Ший дегӀа е боахама доацаш, духхьал машена зе хинначо лорае йоагӀаш бокъонаш. Страховка яьр бехке веце, цунна доа ахча дӀалу цун соцам баьча компанес. ХӀаьта цар шоай аргӀах аварена бехке волчо соцам баьча компанегара хьаэц шоай дӀадаха ахча. Белгалдоаккх, из тайпа гӀулакх авари яьча шиннен водителга ОСАГО полис хилча мара кхоачашде йиш йоацилга. Иштта дар, мехкахой, тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадараш. Шоана баркал ладувгӀарах. Бийса даькъала хийла шун.